Hello, Minglava. Zeezee going page kan ni piyo zu zu lai ba de. Dine Zeezee ya paw ha tyaw thau de t-shirt ko dap paw yai piyo chin ya be bo twa photo shoot de khu shi de. Be t-shirt le swa pya. Glowing in the dark. Ajan chai de t-shirt. T-shirt le utaw chai de dia. But psycho junior bono, the glow in the deck, so a muddy bangali totaba, do a chidane, a tale to the gown. Babylon, decide geo, you less solution, side a g jarro go, Nelly lived who water loop genio, decide a genius, so in Bobby, a little lepid, chum yam chidi lepid, Tadamulu, side a genie, double yapo, which had our eh? Less side bar. We are the engine jarro, bepanaco, see, gomelet, so we are since I like it, come. Kilstar sime, edition like that, definitely bono. Kilstar pongli down, tani, etan shin out the chamelo, definitely sime. Piloshin, lepeka, pali, wimle suro, da, river rioga, river rio pansanga, nebido di, hali, wait her, adru da, tisha hamily lobe tari habo, no, dali, wait her, adru javi, than jili down tani, dia wimme, piloshin, dia jaro, sanjawa, sign to sign me. They may mammy do, Ariani wear her. I ain't a cool women. Below she, eh? Let a lee women. Let a caro da Bono John. Mira di Zisho is a lotion to Chocho being a Halle Bono, or the let a lee women. Below she, oh, that's so lady. Let's so lady, a pianoly and Yamali Yana, Zara Dan, so we are a page fan of you. Let's so take my light down, who take on the door, that we made Lalo, so we are. Let's so lady, and yai, you hire it. Dali women. And yai, Dali women. Chukaga, Charo, Chukaga, and I'm a time, my cream with you, Bono. Shao, my crystal, Chukali. Do a moon, moon, large and bony in it, than Julie in it. I chuck out with me. Okay, that's a lotion. Any t-shirt, glow in the dark t-shirt, ne? Twelve year whip or two, panadeo, the lapadeo, lasuteo, accessory, along your chevy be, dajamolo, makeup, yemio, double yido, man. Today, glow in the dark t-shirt, John Abono, aram, makeup, whoop, yemio, dinamaliba, chavo, yamali, yamali, be tap yemia, ba. Oh, ยันน่ะนี่ยันน่ะนี่อะคูเอ่อปฐมาโรงอ่ะที่ดาย้ายมั้ยสรว่าโหอ่ะตริษัยอ๋อห้องเนี่ยมาย้ายมั้ยปอนเนาะだใบเมตริษัยเนี่ยอ๋อห้องเนี่ยมาอเซมเปียอูอเซมเปียเนี่ยขาจ้ะรอสึกแก้นน่ะแลเอาบลาวกูอิงตั้วจิไล่มั้ยเนาะสึกแก้นน่ะแลเอาบลาวมาอเซมเปียลาไม่เปียลาปอนเนาะไอ้มาเปียสึกใหญ่มั้ยไม่เปียยิตะชาเนี่ยกูมั้ยเดี๋ยวอ่ะดาชูบอนออจอ Oh,
ခုကြည့်မြင်နိုင်ရကြည့်မြင်နိုင်ရစွန်လေးလာလာလှုပ်ကြတဲ့ရထားလမ်းပေါ့နော်အဲ့ဒီကိုရောက်ပါတယ်နေရတော့တော်တော်ပူတယ်အဲ့ဒါမို့မှကြောပိုးအိတ်တွေရောဖနက်ဆိုလဲတေချာမစီးထားရဘူးကိုရဲရောက်မှစီးမယ်ပေါ့နော်ဥပမာမင်းသမီးကထီးလေးနဲ့ဩမင်းသမီးဘာဖြစ်လို့လဲနေဘူးလို့နေရတော့တော်တော်ပူတယ်တော်တော်မှတော်တော်ပူတယ်ဒီဘုံမှာလူတွေရှိနေဦးမယ်။ရထားရဲရတော့ကြောက်ရရကောင်းနေနော်။ဘုံမှာတရေကလာရဲလို့ရရတယ်။အော်ဒီမှာလည်းတက်လိုက်ရမယ်။ဟိုလေပူရဲ။အော်ဘာနေပြီရော။နားလည်းမစိုးဘူး။ဘာပြောကျင်နေလဲ။ဟာပြောရမ်းပူပါရဲ။ပျောင်ရဲပြီပျောင်ရဲပြီ။ရိုက်ပြီးသွားပါပြီခက်ခက်ခဲခဲပြင်ပြမမှန်းနဲ့မိတ်ကတ်တွေလည်းချွေးတွေလည်းပြန်ပြင်ပြမမှန်းနဲ့နှက်သက်လေးတွေလည်းမကောင်းဘူးရိုက်ပြီးသွားပါပြီအခုဆိုလို့ရှိရင်နှကန်းကြီးနဲ့ပြန်มาရှက်လို့နှကန်းကြီးဖြတ်သွားမှာကဲ glow in the dark ကိုခဏနေရင် glow in the dark အကြောင်းပြောပြမယ်နော်ပြင်ညာပေးမှာပေါ့ glow in the dark ဘယ်လိုဘယ်လိုထုတ်ထားရဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြင်ညာပေးမယ်ဓာတ်ပုံရိုက်လို့ပြီးသွားပါပြီပြင်ပြမမခက်ခက်ခဲခဲကြကြန်တန်းနဲ့ယထာလန်းတွေကိုဖြတ်ဤပုံကြီးတွေကိုဖြတ်အဲ့လိုမျိုးရိုက်ခဲ့ရပါတော့เนาะဒီမှာအရင်သူကပြင်မန်းဟာပြင်မန်းဟာလားအာတချက်ပဲပြုံးပြရမှာဘောဟုတ်လေးဟုတ်ချိရပါတော့
Okay, dinero glow in the dark ye photo shooting le pido a babi. Tabe me glow in the dark achang leu ne ne le pio pia chen lu po no. Glow in the dark sura Myanmar nainge ye mede band khu po. Turiya ba music musari su le su lu shi ye mede ko ne post that gori su re a jam mai de. Turu akwe go the sun music production ga ne bio thauk thare akwe we bio na thauk chin le ya re bio tchin ni go le di juice ma win bio glow in the dark lo yai bio sha lai da ne tru tchin ni ja la lai me a lo tru akwe ya ni bio di glow in the dark so re t-shirt go thauk de myanmar nang nge ye patthama song full hd t-shirt paw no ba lo full hd t-shirt lo khwa le so ra le go tchin law shin pya chin ma re tchu t-shirt de so lo shin yin Ashima sticker pare, an alma sticker mapau. The two jarole, an alma sticker pare, a shima sticker mapau. The we met glow in the deck jarro, a sheo, now yo, bon pare bono, dazamulu, full HD shallow cora bono. Piloshin to a pilo musa, balu pilo musa lo corale solution to a bema cho you bia, cho you lemapo, cho you bia on in a bono. Pio, may in Thailand bono, may in Thailand tite a duet. Taya yagai no quality aro amakanare amakan cheshi piro shin yin heaven rock 77 ga ni thot da piro di glow in the dark t-shirt ga ro mare chai de du ri a ni ne wu lai da ne mare ngwe tat ko takare ya de t-shirt bo no faung ye poun ye bo no tu a ai poun ne de mare ngwe tat ya de bo no ပြီးတ ော့ sticker မဟုတ်တဲ့အတွက်မီးဘူးတိုက်ရတာအရန်အဆင်ပြေအဲ့ဒီအချက်ကတော့အရန်ကောင်းတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီမီးဘူးတိုက်လို့ရှင် sticker တွေကတ်တာကြီးတွေအရန်အာယုံနောက်ရတယ်လေဒါပေမဲ့ဒီရှက်မှာတော့မီးဘူးတိုက်လို့ရတယ်အေးစေး sticker မဟုတ်တဲ့အတွက်ရှေ့တွေရောနောက်တွေရောမီးဘူးတွေတိုက်လို့ရတယ်အဲ့ဒီတစ်ခုတော့ကောင်းတာပေါ့နော်ဈေးနှုန်းကြတော့လေသူကအရန်လည်းမများဘူးအားလုံးတက်နိုင်တဲ့အနေထားလေးလုပ်ပေးထားတယ်တက်တောင်းနဲ့6000ပဲရှိတယ်တကယ်လို့မှာဂျင်တဲ့သူတွေအနေနဲ့ဒီ Facebook မှာ the great deck cutlet ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီပေ့ရှိတယ်အဲ့ဒီပေ့မှာသွားပြီးတော့မှာလို့ရတယ် glow in the dark ကနေပြီးတော့သူတို့ထပ်ပြီးတော့ထုတ်မဲ့ပစ္စည်းတွေရှိတယ်။တချင်းတွေလည်းထွက်လာအောင်မယ်။အုတ်ထုတ်လည်းလာအောင်မယ်။အရင်ဆုံးတော့ဒီ t-shirt လာရဲပေါ့နော်။အားကြောင့်မို့လိုကဲပန်တစ်ခုကိုအားပေးတဲ့အနေနဲ့glow in the dark ကိုစိတ်ချလက်ချအားပေးလို့ရတယ်ဆိုတာဇီဇီကတော့ recommend ပေးချင်ပါတယ်။ဇီဇီကိုကြီးကိုကြည့်နေတဲ့သူတွေအတွက်လည်းအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Thank you. အားလုံးပဲပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြမယ်နော်။ Bye bye.